Baba, kuyasijabulisa ukukubona ukuthi ukhona ekhaya, yazi. Kuyasho ukuthi uyikhathalela indodana yethu, Mapholoba, kefake soyibona. Bazongibhedela mina Deliwe. Kusho ukuthi konke lokhu mina engikwenzayo akubalekile. Into ebalekile kuwe ilomgulukudu wendodana yakho. No baba, that's not what I mean. Into engishoyo ukuthi he needs our support. Indodana yakho. Waye yami. What do you mean indodana yami? Ngizale ngedwa le ndodana. Uzala isigebengu Deliwe. Hawu, hawu. Wena uzaleni, wena uzaleni mina mangizala isigebengu. Uzaleni. Uthi usejele manje. That's why you're supposed to play your part. Mina abantu engibaphethe lapha ebandleni. That's your Bahluzile problem. emakhanda. That's your problem. You only think about abantu abaphethe ebandleni. You only think about umphakathi. What about your son? What about umndeni wakho? Wena njengoba wasekhaya wenzeni? Ngenzeni? Uzala isigebengu. Uzala isigebengu. Uzalwa yini isigebengu or sizala isigebengu? Sizalwa wuwe. Sizalwa yini or sizalwa wuwe? Bathini abantu bemanje ngaphandle? Ha? Cela wehlise umoya baba ne. I'm humbling myself before you. Mntanethu uyayinika i-support yethu asamsombona. Uyasidinga baba. Ngicela, ngicela amashiya amahle. Ngahamba uyombona. Wedwa.